Ok, tuni pen minam vai khat tawh kisai a, en vau e. Ham kisang thei napi in kidodo, kidodo i a. Lungsim pua kikut ciat. Lungsim pua kikut ciat, kian lei mei si pa, cite pawl lang kha kiom den hin ta pen. Kha pen. Nang gen a, nang i theihna ciat kha. Oh. Eite pen i thumu lo zia zong tabanga kikhen hi lel in. Tua ciang i Kawlgam kumpi mahmah zong ei na khen behlapna lai ia. Eima i thumu lo kawmkal a gol in hoih ta lian ei ci. England ten sanin India le Pakistan ca gam ni khui lo. Pakistan nu India gam bok ta ta hi lai thei ma. Muslim gam le Hindu gam ca gam ni khui. India te na sa seng seng na sa mo hang ala. Bang ci ding e. Gol in ku ta tama tipiu tama ca kipia thei nawn lo. I ca ka gam uh na ka sa ta Bangladesh na ang sup kia na lo thei ma. Na sa mama India te pen. Ci dan na. Gol in ta ba nai nga ni thei bang le na kisa lo thei ma. Minam kikhen dawh tam England te bawl hi. Ta pen England te pen England te sung pan sa Kawlgam te ten ci ve ia. Ta mi upadi ma tawng zui kan ei te san ei khen behlapna thei ma. I minam kibang ya guapi a Tidim a tonna a ci ve a Tidim a tonna a Sizang a Saizang Dim Khono ci hawpi. I mi tawh hawpi kan kikan kan lei i be pungpi a kiban a ban danga nang be le kei be om la. Gun siampi a Zo pawna piang hi ca ta teng kisuh tua sa kha le lel kha vai cina kha tawh ko ei pi siang no. Nem. Ba san ci. Hi cianga tu khe cianga pen ni lang lai i mut ja i ko pen. Ba ci la. Ki ul tung sa. Ki ul tung sa. Ta pen man ta ta mi ko pen pai mang di hi la len. A man ta ta Zo. A i hon din ciat diu. Zo hi la Zomi hi yo la. Ta cianga Tedim ham zong ci balun ho zong Tedim kampau. I ma ci. Na Tedim kampau zong ei a zong i kampau mama zong kian vai ci le. Bang pena bang pena om lo ci kian vai ci le. A om sing ve hi yo. I za sing bo. I za mun kibang lo. Tedim kampau ci te ho pen vai ci le. Zo ham hi la. Zo ham bo zo ham. Zo ham hi la ci ai un siang a Zo a lut siang di un siang pen Zomi hi yo la. Ko pen Zo sa di Zomi hi yo la. Hi cianga ve ci ham to kisai pen to kikal sese lel lo ding i dei bang ham ci ding. Dei bang ham. I hianga mite do la koi Zo. Zomi hi yo la. Tami la. Hi cianga i khen nawn lo ding. Ve ci miau pai langa teng mawngmawng pe ham khara i luan sa ham ve ci la sa ka piang kisam lo ne. Falam phal kha sunga Falam phal kha sung puai sung tia i Zo teng pen i be pung kipahpi teng pen i kaih na ding pen hamsa ding. Hamsa ding ta pen maw. Ham tawh lam khat a na leng ta ca i a. Ei lang pana ei lang khat a haw na khat nei la bang be na ci la pa tawh pen gual kham van. Gual kham van. Ham tawh kisai pen en kai zo nawn lo. Kai zo nawn lo. Aya tua ta si na ta i vaihawmna pen bang. Chin pi ne mawngmawng pen ama ham zang ni tawh pen a luan mu ta mi si man sia la. Hi cianga gual i pan tai tawh bang hi cianga ei zo i un siang pi a Zomi a ci pum khat a um siang. Ta ya. Tami za thei ma. Tedim a ton za, a Tedim a ton za, a sei, a tei zang, a sai zang, Dim Khono, tam teng i be teng kin ciat bai ci le. Thei. Un siang pi a Zo, Zo ve la. Zo hi la la. Nua ka. Kim nuai pana kipiang hi ve la can ne. Tami la. Ta Falam kha kha sunga te pen tom khat. Pai ha te do ban. Ei ma teng mawngmawng pen i be phung kibang le le cianga pen. I ham la kibang lai. I kai bangmah kikhen ding tau no chok. Kikhen na dim na lo ba te. I Tedim kampau dan mawngmawng no. Ei i kam i Zo kampau sitset le i Tedim kampau sitset. I zah na mun kibang lo ve bo hu. A kibang siang siang. Kibang siang le. Kibang siang bo hu. Tedim kampau ci Zo ham ma. Zo ham bo hu zua. Tedim ham ci Zo ham. Zo ham Zo. Tedim ham ma. A kibang ve le. Tami la. Ne. Ci cianga India lama om te yo. Ka ca ci ma banga. Ama ham en ngai le kitel zo ta lo. Gual Zo hin ci nya. Gual Zo ci. Tua bang ma ba ei zo tana ei ham kisang thei ne giau ka pin dem. Tami la. Kido do ci zo ngai na. Ne gen le India lang kom lai ya. Ka va ham. Amo ei ham siang ka pen. Na ham mu tel ha sa mi ci no kon lang te ci. Ama no ei no tel ha ve pen. Gual in Zo hin ci nya ngon. I kiu dan pen. Amo no Emaw ci ia. Ci ciang a emaw le i Tedim kampau zong emaw mah om ve pen thei mah. Bang e, ham malmal khat i kipel liamna om ei mah. Om kingkeng lo hi. Om kingkeng lo cia. Om kingkeng lo. I un siang pia miaupai lama ham teng zo se pen zo zo mi ang yang ko. Tayua taci tabo san ci to kiham ci thin. Ho khosung khat mahmah lam nei le lam tungte khat vei teng i hamna kibang lo. Kibang lo. Ei ma thu lo ta pa. Tua min la. Ho khat na sang hi mah. Lam tung lam nei i zah dan tum khat. Mai lam kizang hi mah. Sim le zo cia khenkhen ding nawn lo ne. Sim zo om lo. Om lo. Un siang pia zo. Zo. Zomi hi lo. Zo, Zomi. Tua ciang a, eite pi a, i ko kipi le, thalawp koi, nei nga ni thei lo thei mah. Kawlte, nei dang lai kipan a, i Kawlgam ei nu u bo, u maw san. Bang hang a ei nu, kum tampi pei ta la. Nei dang lai a bang kumpipa ci te haw thei mah. Tua haw ko a mangte kumpipate hun lai-ah i Zogam lang kipei numei a dei dei teng kitel tam zong thei mah. Tua hun lai haw ta, i sian, i sian lang, i sian ci haw ten, golte a dei lo sia, mai tang a tet tu haw thu haw om lai hun thei ta ba. Ko la ha la, maw cia, ta ke, ta ke, ta mai ke, ta cia, ta pi te nu ko do cia, ta mai gen la. Tabang, tabang te hi, Kawlte in tabang ai, yiring ta ding ai na kizong, taba, ta ya mai tang a tet tu kithui, na kidei lo hi. Ci dan a, kigen la. Ka ci nopna. Nang lai-ah, Kawlten, ei ciang a, ei i Zo teng ciang a, i ko teng a, banpih lo thei. Kawlte ciang a pen. Gentehna-in, tamai sa i siaten, mun kumpi na san, mun kumpi na san. Kawlte a pen, ko pen nei sa vaun, un siang pia, tangtang pe kha lo de. Pe lo la. Ei a pen, Zo hi napi na banban a, nau in tun a i ban tun cing ko ta kimat ta lo. Ta kimat ta lo la. Ta ciang a, munte ciang a, gentehna ta ka gang gen ding a. Munte pen, nang lai, amau empire na khawh mahmah uh maw sun ci. Munte pen, munte pen, a khangdang no kumpi pen, kumpi 15 ciang dom la. Tua, a bamang kumpi ci, Engwa bayin, ia, a bamang ci pe, Engwa bayin ci lai. Engwa bayin, Kawlte Engwa, eiten, a bamang kumpipa ci. Engwa bayin kumpipa, Meng Khawngte i hun lai-a. Munte i kumpi, koi tong kituai ci le. Ku set nyok, za za teret ci. Kumpa enang tong kian hei ma. Munte kumpi, Magru Men set, munte i. Munte kumpi, a masa pen, Magru Men kici. Tua Magru Men set ang pe in, za za teret. Za za teret ta ciang a, Kawlte tawh na kido. Na kido ta ciang a, kum bang kido ia, kum 40 bang kido uh i uh. Tua haw pen tamaiten, mun le Bama tai sik poi tai dilu myo tai poi phit de. A ci ding pen kinga lo, sensa tawh a khau lo. Engwa le, a bamang le, a bamang kumpipa le, Engwa kumpipa le, Han Tau ti, tam be gil ding. Lo khun mom om lo, mun ci mom lo khun tamai a gil khun lo. Ia, mun tamai a gil ta ciang a, mun dem, gentehna-in Sian Saw Puh ci haw khun. Nei ma. Tate mun kumpi bo hu. Sian Saw Puh cite dang lai tan thum lai a. Tamai sinte ia Sian Saw Puh cite. Mun kumpi bo hu. Sian Saw Puh ci numei bo hu. Sian Saw Puh kumpi numei. Ta pen ama ciang a 12na hi. 12 ma 11na hi. Ci dan a. Amau ciang a tama ki, i naingan, i gam tung, i gam sung, i ti thawnna hamsa kha va, minam i kaih thei ding ci dan a. Munte zong a Kawl langa kaih ia, Kawl tamai hawte a gilsak veve thei ma. Kawl tamai dan a kaih piu. Tameng pran ci thaw. Tata tamai, tamai a kipian ka ciang a mun cia ki, ci lai, ti tan a. Kizawi gen ci ciang hin. Da dai mong gen khom lo. Mun le Kawlte mong kihau hi. Na kido hi, ci mong mong ci khom lo la. Tua cia sensa mong, sai siate san, tamai sai siate san. Tua mong a gil khun, na kipe lo la. Ci dan hi. Ei ta ciang a pen. Gei be sai uka di chin ni, ei ki ci le le ma. Ci dai da, di lu lo yin, ya da ci, go ni, na ngai ke pa sa, ei ni ki um oi ciang a. Kawl kumpi khu sung a na ki um ca. Tu lai pen. Nidang lai pen, i mit kihong lo, tu lai kihong ta sam. En lai nei lo pi, go le lai nei bo za. Kawl tamai lo up di si maw ci. No. En lai nei lo pi. Go le lai nei, na kem, ei bang a, minam theng thal ding. Ei lai pen, tang mui eng. Tang mui ciang man kithei. Pu ten, pi ten, tang thu ai na ket pi, tang mui ei lai pen. Tua mi ciang bo la. Hi ciang a tu lam ciang a pen mite vak hun ta sam ni ciang ya. Khat khat. Zogam a om teng mawngmawng pen kideidan lo ding. Unau a offset ding hi lo. Tua ciang a Kawlte gual in gam uh dan pi gual tentan tamai. A tentan ong sa lang gual tamai naupang sisi le san. Ta Magru mindset ci hote mun a ci ve au mang kumpi ci hote gual in. A tang mui a Kawl tamai gen mai sin gual a neu a kipan a ne kiu kina kikam bok zo la Kawl lo sin se sin la. Kawl naupang lo sin. Ei ho gual hote lai zong sim ngai lo gual in a neu a kipan a mei oi kawm a tang mui na kigen in. Ei thu na thei bo zo a galngam, galngam peng lam te tang thu ke ta nai. Gen gual a thei la. Thang ho len do ci te tang thu thei la na thei gual ta ra thei la. Lot nga rat ma. Mo to ba lot nga la. Gentehna in, Engwa Bayin ci, tua au mang kumpi pa ci tua masang. Tuate masang koi a om. Tuate masang pen Pagan mindset. Pagan mindset zong. Tua la, tuate masang vai la. Tua ham kisang thei teng bang kisa dan de. Nang kung pat. Ham kisang zong sei teng pen. Mut hun, lai nei ta sa mi ciang a, mu nawn lo ding. Kawlte pen in, Kayin le Kayin a san, Buddha le Christian ca phal ni suak khen. Tun ei. Te, khen hun hun lai a. Ham la kibang lai, un siang pia Christian hi lai. Gual na sim mahmah. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Gual na sim. Ei, ham la kibang lai, Christian la hi lai. Hi ca. Ei, khen thei lo, Christian hi ca, ei khen thei lo hi ca, gual tam mi tawh. Tedim cipi. Tedim le. Khuapi bo zua. Tedim le Zo tawh. Ko tawh ei khen sa mang tawh la. Tawh te tawh mi ko te yo se pen. Mei a hal gep siang lo ling in. Zo mi a kipo siang lo ling. Tawh mi. Tawh pe a vai siang pen. Tawh le. Nang koi la, Zo. Zo mi, Zo. Kale myo lu myo ci om thei ve. Om lo. Kale myo lu myo. Hi ca. A dang dang kan tawh ya. Kale myo lu myo. Hi ca. Tedim lu myo ci le. Zat thara hui mau thei. Hi ca nga. I un siang a Zo mi hi yo lo. Zo mi. Hi ciang a mu nawn lo ding. Ko te yo se mei a hal gep siang lo ding. Hal gep siang lo. Nang be le, kei be pi, a Tedim kampau, a ti, a sei zang, a sai zang pia, vai mua vu mo. A kibang ciang ni. A khono bu sung pia. Mot san vai lan de ma. I ko to kipum ma khat mo. Tu lam ciang pen. Ni lang lai a, i sanggam Tedim lam teng ci tua ni a Tedim ci uh ni a. Tuate hamham poi khat ve teng man veve ta. Sia Pau Khai te ma. Oh, Sia Pau Khai ni. Mu ci la. Ama ham khat a man ka sa veve khat a. Chin a tuam Zomi a tuam ci khat a man veve ta. Chin a tuam Zomi tuam ci ciang a pen. Khat om. Ama i gen nop pen bang hei, ama pastor, Pasian thu gen ding. Ama pastor le nai ngan ziang lut ta ciang a. Tamna min khat ang pe i a. Sa lai lo. Ta ciang a, Chin a tuam Zomi tuam man ahi. Ei Zomi te pen Zomi. Chin pen, amo, Chin a ko um lo ni i o. Bang Taiwan, bang he khat hi. O, Chin tawm i te, tawm zong man veve le. Bai khat bai ci he ci a. Ei ang a, ama i lungsim pen ei mu ta ciang a, a Zomi ul tungsak nuam mah ci tawh i lungsim. Tami lai pen i thei nai lo ci. I lungsim tampa pen i mi khen nuam hi ci khat i lungsim a mawh. Ta lai pen bai ci i ko kithupi sa. Chin ama, Chin ci pen, Chin a ko tata mawh ei Zo 421. Wa Chin pen bai ci la. Ka ci dan na thei mah. Chin pen khal khat ciang a pia da la. Chin a la nuam la. Tami Chin. Pia da la siang la. Ken tami a ko ken ta ca. Chin pen pa ko ta ka fong som pen ta a ko um li le hui yo. Chin tami ko. A ko tata mu la mu. Hi ciang a, pia da la, la siang nuam hi ciang a. Tu la pen. Chin a tuam, Zomi a tuam ci zong. Bai khat pen, ama tami pen, ama gen ni hi lo in, ei ho ten gen ni hi, kilawm hin. Ama gen ciang a. Mite pawlkhat pen, lungsim pen, ci vei, drama tuamtuam bek kikai lo thei mah. A tan thuah tuamtuam a kikai lo hin. Ama i Zogam mawngmawng ah pastor te mang ham si le la, koima mipi lom tun lo. Hi ciang a, a khal khate khut lang a kiom siang ve. Chin pen, Chin ci pen, Chin a ko tum tatak va lo ma tau. Hi ciang a, pai khat lo man. Ei Zomi te pen, 914 tawh, a 421 tawh, a four bang teng tawh ei khen koi thei mah. Tua teng a sia pai mang ni, Zo a ding khian, ding khian kel ding. Yau song khan a, ko nei lo veve hi ta le yo. Kikawm a, kithukim a, ko tha khat bawl. Golin, Chin ko nei ni kike mo le. Hi ciang a. En a ko pai siang bu le ei a pai siang dingin ko nei lo lawmlawm hi ta ven le la. A kipawl vet in a tha khat phut ka vet. Phut ding tua pen i phut thei ding in. Tabaw tu ya, u sa tabaw tu ya. Tabaw tu ya. Tua mi i tabaw tu den ding a. Lim ta si zong yi a sim khat rin. Ci ve i aw. Tua la, a Tedim a te sang, sai sang, a kici leng nungte sung pa. Hoitan si zong yi hoitan lut in, hoitan tabang hi bo cin, tamai ta tang su ta hoitan sut ding i be phung tabang tawh sut ding. Tam i sut op lo ta cing a tam da, ci bua ki bua. Kithukimna tawh ko tha khat. Khat ngen tang be zo kama ham ki thang te, khat de ko. I nop le. Kei aw, soi ham i ngei te len. Lawm bang me na me te le. Voksa bang tawh na kan ta, vok nai tawh kan hias ta, vok nai. I zo ham mal ko hong. A nai lo, a nai mal le. Hi la le ciang a. Lim mah lo dia vok nai tawh kan ven. Nau so ci te lai. Ya, i mina Zomi, Zo mah hi. Ci te bo bo le. Ki pum khat din lai. Ta ham tawh pen. Kikhel lo ding. Kikhel lo ding. Zo kita po le man ta la. Tun America na, naupang teng pui ta ma ham ta ham ta piang. Nang mang te, mang ka te bo teng kici thei no. Thei lo. Zo ma i ci ve tua ri ci ma. Kham tung a ma yo, ma. Ni lang la ve ham te khat le khat na kimang thei yam ci la. Ngaw tua lam lo, kho khat le kho kikawm nang vaivai lo. I cai om na ci la, ei ma zah dah kizang ci tu lo. Na gen le, buhu tu ta knowledge kan gen bang e. Tun Sen ten zo Sen, ta Mongolia pe zu, a tu num dap nau. Bang ni a ci le. Kublai Khan kici. JJ Khan i tupa i aw. Kublai Khan Mongol Empire. Second ang thawng pa. Kublai Khan i DNA pen kisisi ta ciang a. A kisisi ta ciang a. Kublai Khan i aw. Khum pagi zia Great Wall kilam ya lai hi. Kublai Khan kici. Khumpa i DNA kisisi ta ciang a. A, aw phui ci. Sen kei, nga, kong tong hua bang e ya, wa i maw ca, a DNA kisisi le. Khumpa i miu set di ve maw, lamdang mam. Kublai Khan i DNA hon kha kimu maw la. I ta ciang a, tua ya, Mongolia ko ha bo ci sa ci thum tau le ma. Mati ba ta do to a ne no ma nga ya, ama gam khat a kipiu ta ca, tham thei kan no. Ko ma minam bo te, ko ma gam bo tam no, ci no ma tu nom yi yau thei ma. Ta, chin, no zo te, chin bo te ca, ki tu nom da da thei ma. Kai sim sim bia no. Ki kai sa no lo, Sen te zong ta na, idea khat nei hui yo. Ki kai sa lo ding, pil bang te ding ya. Tami ka ci nai, knowledge a ka ci na mai mai. I ca. Bang ken nom na nei nai. Hokkien huai ki maw ca. Khum mi Kublai Khan sisan di ve ma lam. Tam zo. Tami a aw pho ia, knowledge. Bu tu ta ka ci na hi. Dai lo te. Kikhen lo ding. Kikhen lo ding. I be phung no en be. Tei zang sai zang siam no khono i kici ma ma. I be phung dop mul ci sa wa aw. A tai so la ba un sa ke bang la. I bang la. Ma san. Ka be phung ka no la sa khi ci lo ki nga la. Ei ma la la te no no. Ya i di na kisisi po ma bai. I na kisisi la zo hi la. Zo hi la. I be. Wa ca ci ma ba Kublai Khan di na kisisi ma kisisi po ma bai. Ka be mi ka no la sa khi ci lo ki nga. Ai ha i sisan zo hi la. Tami. Thupi lo lo be la phung to yo yo. I ciang a. Zo. Zo hi la li zo mi hi la. 中国. 中国 ci la la. Na so ka ro man si ci tan ko me lang a ru len. Tabang tabang be la voi e ci tan jo ko me lang a ta la. Ko ni mu na ka ci na ye. Ko ye mu na ci ka ken nau jo. Ki tang ci lom kha pen. Na le. Ko pa. Be la num ten be la. Ko pen kilem ding. Voi phan le voi phan. Ki nga le. Zo ka bang te yo se kilem siang ding kha la kha kimura na lo ding. Voi phan lo ya da iya. Tam i ye, tam teng ken num nge.